Sulgpall on intensiivne spordiala ja need erinevused võitjast ja kaotajaga on väga väikesed. Ma ootan ausalt, aga kui ma ei oleks siin seda mängida, kui teie oleks mulle kaasa alad, ma ei oleks seda võitnud. Sellise nagu hea publiku ees on ikka nagu väike lootus, et äkki vastastel hakkab käsi värisema või noh, jumal teab, midagi juhtub, seal komistab ja näiteks väänab väikse varba välja või mis iganes. Et... No närv oli sees, raske. Ja poomsetele mängutele, kuidas lähete vastu, on kindel tunne? Jah, anna mendest parima. Ei, ma ei mõelnud, et me peame teisega 21-0 tegema, et see on... Jah. Muutusite pisut lahkemaks, andsite mõned punktid neile, jah? Eks see on vastastele ka tore mõni punkt saada.